19 chang 28-a inthoka chang 30. Chu hnunga chun Isun, "Thil iengkim tuhin a kim tah," ti a hriet ta a. Pathien Lekha Thu kha a tlung theina dingin, "Ka dang a char ie," a ta. Chutaka chun bel pakhat uoiin thu ra se. John chapter 19, verses 28 to 30. After this, Jesus, knowing that everything was accomplished, so that the scriptures might be fulfilled, said, "I thirst." Now a vessel full of sour wine was sitting there, and they filled a sponge with the sour wine, put it on hyssop, and then put it to his mouth. After Jesus had received the sour wine, he said, "It is finished." And bowing his head, he gave up his spirit. यूहन्ना अध्याय 19, खंड 28 से 30। इसके बाद जब यीशु ने जाना कि अब सब कुछ पूरा हो चुका है, ताकि पवित्र शास्त्र में जो लिखा है वह पूरा हो जाए, कहा कि "मैं प्यासा हूँ।" वहाँ पर सिरके से भरा हुआ एक बर्तन था, अतः उन्होंने सिरके से भरा हुआ एक स्पंज को लिया और उसे जूफे में रखकर उसके मुंह के पास लाया। जब यीशु ने उसे सिरका लिया, तो कहा, "पूरा हुआ," और सिर झुकाकर अपना प्राण त्याग दे दिया। Pathien a thu thienghlim ei suklanghai chu ei chang singa ding bun sung pek raw se, ka lawm e. Mathai bung 26, chang 26-a inthoka chang 28 zoin Pathien thu lo ngaithla ngei ei tih. Chun an fak laiin Isun bei chu a lak a, mal a sawm pek a, a khawi a, chun ṭhuoihruoihai kuomah a pek a, "La unla, fa ro, hi hi ka taksa a nih," a ta. Chun no chu a lak a, lawmthu a hril zo chun an kuomah a pek a, "In rengin dawn ro, hi hi ka thisen, suolhai ngaidamna dinga mi tam tak ta dinga suok dinga thuthlungna chu a nih. Hi hi ka thisen, suolhai ngaidamna dinga mi tam tak ta dinga suok dinga thuthlungna chu a nih." Lalpan thu a tharin mal mi sawm pek raw se. Vawisun ei hriet seng ang hin Good Friday a na, ni dang ṭum danga chu Good Friday-a hin chu ei khuo ei venghai khan chu a ni hin chu sacrament, Lalpa zanbuk, Lalpa zanbuk ei ti bawk leiin a tlangpuiin zan huna hun ei hmang hlak le sun huna chu ei thaw ngai rak lo thil chu a ni dal thei. Amiruokchu ei hun tawng le ei umna le ei ram del izir ang peia remchang ruotin vawisun hin Lalpa zanbuk sacrament rawngbawlna nei dingin ei hang inbuotsai a. Chu chu le inzawm chun suol ngaidamna dinga mi tam tak ta dinga ei Lalpa Isu Krista thisen suoka thu a mi thlung pekna, suol ngaidamna a mi siem pekna chanchin hi vawisun hin ngaituo tlang inla, ei sacrament, Lalpa zanbuk sem rawngbawlna ei ṭan hmain hi hi Lalpa zanbuk sacrament ei Lalpa Isu Kristan Fekan ruoiṭhe an hmang ding tawma an chuktir a, a ṭhuoihruoihai thaw hlak ding le a tuorna, Isu Kristan a tuorna an hriet zingna dinga thaw hlak dinga a lo inchuktirna ei Bible-a ei hmu a. Hi hi a lo inchuktir ṭanna le hi Fekan ruoi an hmangna dinga hin Judahaiin Fekan ruoiṭhe an lo hmang hlak a, chu Fekan ruoiṭhe an lo hmang hlak chu Isu Kristain a tak hmang dinga ama ngei Fekan ruoiṭhe hmangna dinga ama hi puon hi Pathien ropuina dingin an khumna puon hi kei Lalpa siehlaw Pastor Lalsiemlian hin ka hawk a nih. Theina dinga hi uoin hi ei lak theina dingin hi kohran mipuihaiin ei chan ei chang ding hi, hi table-a hin ka sie a. Tuhin ei kohran ṭhuoituhaiin hi Lalpa dawkan mi hung hnai pek hai sien la, bei mani chan la in, uoin dawnin mani chan an chang zo huna bei mani chan chang ei ta, uoin hi lang ei ta, chutaka chun mani um huna ei Lalpa Isu Kristain thaw hlak dinga mi inchuktir angin vawisun hin Lalpa dawkan ni ei ta, suol intlanna dingin ei Lalpa Isu Kristain Kalvari maichama a taksa an hlan a, a thisen far kang rawtin, a thisen far kang rawtin a mi intlan a, chu ni leiin. Thing cross chunga dawng khan. Inkhawm kan ṭin ta, sacrament dawnna hai kan nei zo ta. Tuhin inkhawm kan ṭin an ta. Tuhin refreshment. Lai hin ṭhalai hai an siem zing a, refreshment hi. Lai hai sawn dawnna nei kan ta. Kan inṭhe dar tawn nawk ding an ta.